IFM News. Lokal. Gagam ti Sangguniang Bayan iti ili ti San Nicolas sa makikoordinary ti executive branch para iti panakaipaay ti tulong karay ti maapektaran ti panagnato ti presyo ti gasolina ti pagilyan kapoy ti riribok ang mapaspasamak iti Middle East. Inbatad ni Vice Mayor Napoleon Hernando si sosoporta daytoy no anaman ti etnag ti mayor laket ti para ti pagsayatan ili. Kunana nagkasagana dagito nga mangputar iti ordinansa wenno resolusyon tapno matulungan dagiti umili. Tinimbribiyang kan kami iti Sangguniang Bayan ket madanagan tayo kada iti mapaspasamak nga bubat di Middle East ang naruna ket naapektaran din iti presyo iti fuel ket amutay nga iti fuel apektaran na aming magagkatang. So, di Sangguniang Bayan, maki-coordinate kami, di Executive Department, iti Iliting San Nicolas ta, naman, itulong tayo po, ordinansa, no resolution, kati paimi. Maipalagip nga dito probinsya ti Ilocos Norte kadakkel na nakaapektar ti ininaw ta panagnato ti presyo ti gasolina rason na tunggal munisipyo katagar-aramid ti wagas tapno masolusyonan ti nasao a banag. Para ti IFM News sa Idol Bernadette Toledo tatak IFM.